Hello, loite ho, hiche channel a 2K subscriber lhin jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Tunia ina sei diu chu ahile Will Smith in atho 7 pounds chu hung hi ding ahi. A film kipat pat na chun Tim Thomas kiti pasal khat na kimun, ama hi abolna lam jousea lolhing mi khat ahi. Ama hin athil suhkhel ho hi phat nom phat le suhdih ding ti hi ahi. Ama hi Apogee Aeronautics Agency a natong khat ahi. Ama hin hinkho nomtah anei in, ji hoitah khat jong anei in, ajinu toh chun beach palm a in thupi tah khat in acheng lhonin ahi. Nikhat Tim le ajinu hi gari a hung lhunna a Tim in phone ameh in ahile, ajinu in phone meh hih in tin asei in ahile, ajipa chu business langa boi ahi jeh chun asei ngai pon. Chomkhat jouvin melse tah in accident atoh uvin, ajinu le mi gup bus a hung tou ho chu athi tauvin ahi. Hichea kona hin Tim hinkho, ahinkho nop ahin to jouse chu amang tan ahi. Hiche nikho a kipat na chun Tim hinkho chu mei in atom bangin ana jeng tan ahi. Tim jong ama jeh a mi sagi ana thi chu agel in ahile, phamo kisah lheh jeng tan ahi. Ama jeh a mi sagi athi jeh chun, hiche khel a chu mi sagi kithopi ding ti hi ahin gel lha tan ahi. Akithopi masat pen chu ahile, anaopa Ben Thomas, lungs cancer neipa chu ama lungs hi peh ding ti hi ahi. Pasal pan anaopa identity kilah in IRS, Internal Revenue Service kiti a natong ho dan in akisei in ahi. Hiche IRS hi income le tax vetup le kholtup ji ho ahiuve. Pasal pa in hiche list hoa kona hi kithopi ngai chu kithopi ding ti hin lunggel ana nei in ahi. Chujouvin phat chomkhat umna ding tin motel a aum tan ahi. Ama a in langa chu aum ahile ajinu ageldoh a, ama jong thilsoh ho chu ageldoh jeh a kisih ji jeh a chu achanga laimun a hi um ahi. Pasal pan alunggel ho achelhah jalna ding chun aloipa Den koma kithopina thumin ahungin ahi. Aloipa hin, kakithopi ding ahi tia ana ti masat jeh chun aloipa ada thei tapon. Pasal pa seina chun anom tan ahi. Nikhat Den pasal pa umna ahungin alunggel ho in agel khel e, khel in tile pasal pa lunghangin, nakithopi nom loule nakithopi dan tin asei in ahile pasal pa loipa jong chu ahung kigel in amitlhi soh pumin asei in, lungneo hih in, nathilgon ho jouse hi jungjal a chelha ding ahi tin asei tan ahi. Jan khat list ho chu ahin ven, income le tax pe joulou hospital a um ho kithopina ngai chu ho chu ahin ve kit tan ahile Emily kiti nu chu ahin mu tai. Ajing jingin pasal pa IRS a natong ho dan in Emily in a ahungin ahile Emily chu doctor a chia hospital a kivetsah dingin ache tin a inlhangte chun ahin sei tan ahi. Chujouvin pasal pa chu ST Matthew Hospital a Emily kimupi ding ahung tan ahi. Ahungna a numeinu chu dammo puma ana imut chu amu phat chun nikhat la hung tange tin ahung kigel lhan ahung kile tan ahi. Nilhah khat Emily kijenna hospital a chun achen ahile cancer vei chapang khat chu amu in, hiche pettah chun Emily chu ahungin akisuto peipei lhon tan ahi. Akimuto lhon a chun pasal pa in Emily koma, nang hin tax pe ding tamtah nanei tin asei in ahile numeinu chun, kei hi kanatoh a kona einodoh u ahitai, jobless kahi tin asei in ahile pasal pa chun, nang boina ho chu ima ahipoi, kit phat le kimuto tahite tin asei tan ahi. Nikhat nini jouvin pasal pa Emily in a ahung kit in tax chungchang a kihoupi ding ti hi ahi. Aman data thil het dungjuiyin numeinu hi natohna a kona kinodoh phatna hi lhani lhathum lang income ima aneilou ahitai. Numeinu hi aneo a pat a lungchang natna anei jeh a hi akinna thei chan a lungchang khelpi thei ahol laitah ahi. Chuin pasal pan Emily koma, nabat natham ho hi lha gup sunga hi nahung kisulou ding ahi tin asei in ahi. Hiche chungchang a hi keihon kahin hetsah tokah uva hi napeh lou ding ahi. Hiche thu ajah chun numeinu kipa val jeh chun ajeh adong in ahile pasal pa in, nangho tobang hin namu ding lom u ahi tin pasal pan Emily umna chu ahin dalha tai. Hiche ni mama chun pasal pa hospital khat na IRS a natong ho dan kisei in ahung kit tai. Ahung lona pen chu ahile Stewart kiti doctor pa koma a tax pe ding chungchang a kihoupi a hung ahi. Stewart hi doctor ahi vangin aman tahsa damona anei jeh hin a patient ho hi adei bang tah in ana jen jou poi ahi. Hichun ahung kihou pan lhon tan ahi. Stewart in pasal pa koma, tax ho hi lha gup phat nahin peuvin kasah jou thotho ding ahi. Kasah jou louna jeh chu ahile bone marrow kagu sunga um natong ding pen hi hithei lou jeh ahi tin asei in ahile pasal pan jong kithopi ding ahin phatsah tan ahi. Chujouvin pasal pa akile masangin Doctor Stewart in ajen patient khat koma ama umchan chu ipi ti ham hetdohna thei ding kihoupi in ahung tan ahile, tehsepi chun hiche doctor pa hin phatea eijen poi, kei hi kakisil lou jeh a eidon lou ahi tin asei tan ahi. Chujouvin tehsepi chu wheelchair a ahin sondoh in nurse nu koma nasil ding ahi tin aseiyin. Chuin doctor pa lha 6 ana teppeh chu ana teppeh tapon ahi, ajeh chu pasalpa in aumchan hi ana deilou jeh ahi ahi. Bone marrow go sunga natong pen jong chu ana phal lou ding ahitai. Pasalpa lunghang behseh in doctor pa chu akoiyin bang toh sonbeh in adalha tai. Tehsepi a kona doctor pa umchan chu ahin hetdoh phat chun panla bei a, aguchang sunga thil um chu Nicholas kiti chapangpa koma chu ahin phal tai. Hiche aphal a kona chun anat dehduh jeh chun ni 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 thum ho tele chun akichol tan ahi. Ahiti jeng vang chun asuhkhel hoa kona le subulhit ding ti hi ahi jeh chun ama jong alhadai deh pon. Chomkhat jouvin aloinu Holly kimupi ding agache in ahi. Holly hi chapang ho chunga dan kikoi hoa natong khat ahi. Chuin pasalpa in, ajet leng kathinpa hi nang kithopina a kanei ding ahi. Adang kithopi thei nahi le amin hin seiyin tin aseiyin ahile khatnun jong, nangin nakithopi a ibola ken nang kakithopi da dem tin pasalpa koma chun Kone kiti numei khat min ahin sei tai. Ama hi ajipa toh kinahna hun a hi ajipa in avoh a na agu ana bong ahi. Chuin pasalpa le Kone kihoulim hun in pasalpa in Kone koma namalam in kho nom nasahna dinga kithopi nangaichat ahi jeh a chu kahung kithopi e tin aseiyin ahile, akithopina ngaicha malah lah in akonin pasalpa chu ahin nodoh tan ahi. Customer service a natong Ezra kiti pasal khat ana kimun, ama hi amitcho ahi. Ama mitcho e ti pasalpa newspaper a ana mu ahi. Hiche a kona hi pasalpa in athi phat le amit hi Ezra dinga phaldoh ding tin kigel lhahna ana nei tan ahi. Pasalpa in Ezra te office phone abol in ahousen ahile Ezra chun aw nemtah in ahin donbut in, lunghang lou beh in Tim chu amaho customer ngai ngai bangin akihoupi tan ahi. Ezra chu mitcho ahi jeh chun pasalpa hin athi phat le amit ana peh ding jeh chun gal a pangin aumchan ho chu akhol le ave le jing tan ahi. Aman amit apeh ding pa hi mipha hi dinam ti bou hi lunggim in ahi. Chujouvin pasalpa ice hockey kichepna khat a agachen, hiche lai a coach pa chu George ahi. Aman hiche lai sum mu hi achate lekha simsahna anei ahi. Ama hi kidney fail ana hi jeh ahi. Dammo a phat sot tahpi ana um ahi. Hiche ajahdoh phat in pasalpa in ama kidney hi George peh ding tia ana kigel lha ahi. Emily hung kimun, ama hi uicha toh walking a che lhon ahi. In ahung kile hin, a in mai a haikhop lou avei in ana lhun ahile, apetpet in hospital ana lhut tauvin ahi. Chuin Emily chun pasalpa tilou kihoupi ding neilou jeh chun phone abol in pasalpa koma chun nang tilou call ding dang kanei poi. Kamut lhah tah a hin kihoute tin pasalpa chu hospital langa chun ahung phei tan ahi. Hitichun numeinu chu khovah chan gei hospital a chun aumpi tan ahi. Ajingkah in doctor nu chu ahungin Emily koma nang hin nalungchang alhasam val e, nalungchang a kona thi ho hin nalhoh lang aphah lou phat le hiti ji hi tin asei tan ahi. Chuin Emily in doctor nu koma ichan kahin nalai dem tin adong in ahile, doctor nu chun nalungchang in apoh ahi, hapta 6 ahilou le lha 1 tobang hide tin asei in ahi. Chuin doctor nun Emily manchah khat apen, chi ahung vah ahile nalungchang donor nape ding khat um ahi tin asei in ahile, Emily chu lungnom mo tah in aum in pasalpa koma hiche jan chu ama koma um ding asei kit tan ahi. Pasalpa umna alhun lhun chun konin phone ahin bol in, neihung kithopi in tin atao tho jeng tan ahi. Pasalpa koma nang tailou kithopina thum thei kanei poi tin akap in ahile, pasalpan nachate jong umna lai hi, choman mana chu lungneo ngai hih tin alhem in ahi. Chupet in Tim in Connie koma document khat apen, North Beach kiti mun lang hi najot ding ahi tin pasalpa sei dungjui chun ahung in ahile, pasalpa le ajinu ani umna mun, mun nomtah chu agalhung tauvin ahi. Pasalpan Connie te inko kithopi uva kipa ding chu agel jeh a hitia hi abol ahi. Tim in Connie document ana peh chu ahile, hiche in ana pehdohna document chu ahi. Hiche in chu Connie chan dinga kilom tah ana hi jeh a pasalpa chun ana peh ahi. Letter jong ajih in, boina khohtah nanei lou le phone nahin bol hih in tin ajih in ahi. Connie in jong hiche document a paper chu asign in, pasalpa phat jeh chun hiche inko neocha chun nomsatah in hinkho amang tauvin ahi. Alangkhat langa Tim in Emily chu hospital a kona in u thah ding tin gari a ahin toulut sah tai. Lampi a Emily chun pasalpa hinkho thusim a love story geigei in ahin dong tan ahi. Emily thudoh chu pasalpan ana donbut lou phat chun avel vel in adong in ahile, pasalpa chu ahung osang tan ahi. Pasalpa hung osan phat chun numeinu kiphat lamin, kakipah in hung kithopi hih tin, pasalpan jong athudoh ho chu adonbut nom ahi, ahivanga akam a ima ana pot lou dan ahitai. Chujou chun pasalpa in a-osan ho chu agel in ahile, alunghang lheh jeng tan ahi. Ajing jing pasalpa chu Emily in a ahung in ngaidam kithum dinga ahung chu ajachat behseh jeh chun aman ahona hampa ho chu ana botheng peh in ahi. Chupet in numeinu in pasalpa chu insunga ahin puilut tan ahi. Numei nun pasalpa chu thil kikoina langa ahin puilut in typing press kiti, greeting cards, invitation, marriage card ho semna ho aman sum alona chu avetsah in ahi. Pasalpa le numeinu kikah chun kilungsetna ahung um pan tan ahi. Pasalpa in numeinu hinkho thusim angai a kona chun ama hi kithopi thei lom ahi tin ahin gel tan ahi. Chujan a chun numeinu hetlou kah in sum alo jeh in printing press chu pasalpa in ana sem phatpeh tan ahi. Nikhat numeinun pasalpa koma bongsa chang apai mekho ne hung nen tin akou in ahile, chomkhat jong pasalpa ahung lhung tan ahi. Hichun pasalpa numeinu koma surprise khat navetsah nge tin, sum alo jeh in printing press asep phat chu avetsah in, numeinun, kum ijat ham pi min ana semdoh lou, nang nana sem hi kipah val e ati tai. Chupet in pasalpa numeinu dinga gift ahin choh kal a ahin dalhah chu alan a kisei tai. Chupet a chun anaopa Ben Thomas ahung in, nang hi chonduh chondah lou nana chon ham? Kei identity nana ja, IRS natong ho dan nana kisei hi phalou ahi. Hitia hi nabol ahile igamsung u khantou ponte tin asei tan ahi. Chujouvin Emily imut chu aven ahile ama hi kithopi thei ahi e tin alungchang pe dinga kigel lhan hospital langa ahung phei tan ahi. Doctor la ahung in hospital nu koma chun Emily hi kalungchang kapeh de tin asei in ahile, ama family hin ama hi lungchang pe kigoi jongle 5% bou chance um e tin asei in, ahivang pasalpa chu akigel lha tan ahi. Chuin pasalpan aloipa Dan Moore chu phone abol in, tu hi aphat naitai tin aumna chu ahung kile in, aman plan ana gon, ama le ama kithana ding chun aum tan ahi. Hiche masanga chun 911 phone abol in athi ding dan ho chu asei tan ahi. Chuin pasalpan Ezra chu phone abol in apatna langa ahousetna ho chunga chun ngaidam akithum in ama koma, chomkhat joule Dan Morris kiti khat nang chan dinga kilom gift khat nahung peh ding ahi tin asei in ahi. Pasalpa thilgon ho chu ama gel banga chelhah phat chun hospital a apui uvin, aman ahin lou ding hi 100% a ana het ahitai. Hiche thilsoh ding hi apatna pat a pasalpan ana gon ahitai. Alangkhat langa pasalpan aloipa koma mit chu Ezra peh a, alungchang chu Emily peh ding ati hi aman jong ahin subulhing kigo tan ahi. Doctor nun Emily a thil apeh chu ahung san in heart donor lungchang pe ding aum ti hi ahung kihe tai. Hichun, hiche nilhah chun surgery chu abol paipai tauvin ahi. Pasalpan alungchang numeinu a dinga ana phal jeh chun ahinkho ana bei tan ahi. Pasalpan athi masanga lekhathot ana nei in, hiche athot mi ho chu ahile Ezra, Emily chule anaopa Ben ahi. Ben chun Emily koma thilsoh jouse asei in ahile, Emily chu alainat pumpum in hichan pia lung nana gel hi tin akap tan ahi. Letter a chun pasalpan Emily le Ezra hi kimuto tei ding tin asei in, hitichun numeinu program khat na achen ahile Ezra in piano ana meh in ahi. Chuin ahung kimuto lhon in ahile numeinun Ezra mit chu aven ahile pasalpa mit toh kilo phat chun lhisoh lou thei ahi tapoi. Tichun Ezra chu aven a lhisoh tan ahi. Pasalpa thilgon jeh hi ahile ama hin asuhkhel hon anunga ahin juina lou dinga ana bol ahi. Pasalpan hitia ana bol chu ama dinga hinkho a goljona ana pang tan ahi. Hitichun thusim ana kichai tan ahi. Thusim na ngainom ahile like, subscribe and share ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.